أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahl wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Bab sani asyar utawi bab kang kaping 12. Bener ya? Fi daf'il hiqdi ing dalem nolak menetralisir sifat pendendam. Hiqdun itu pendendam. Dendam artinya kesakitan, disakiti atau sesuatu yang tidak cocok dalam hatinya ingin membalas. Anda pernah disakiti, ingin punya rasa membalas, tidak memaafkan, itu namanya pendendam. Al-hiqdu utawi hiqd, dendam. Baqa'u asaril qabih, tetepe bekase keelekan. Minal mahqudi sangking wong sing didendami fin nafsi ing dalem ati. Sesuatu Anda umpama pernah dijotos, diantem wong, rasa sakit tersebut tidak pernah hilang dari ingatan dan hati Anda kecuali Anda ingin membalas. Itu namanya asarul qabih, rasa sakit yang dimana Anda tidak mampu untuk memaafkannya, melupakannya, namanya al-hiqdu. Wala umri, demi umur ingsun, innal akla setune akal, yaqdi netepi opo akal bibaqai asaril qabihi kelawan tetepi bekase keelekan. Kama yaqdi koyen to netepno opo akal bibaqai asaril jamili kelawan tetepi bekase kebagusan. Wataknya nafsu, wataknya akal, sesuatu pasti akan membekas. Anda dibaiki oleh orang, kebaikan tersebut terkadang lupa, sulit untuk dilupakan. Anda disakiti oleh orang, terkadang rasa sakit tersebut sulit untuk dilupakan. Wa bisanadi lan kelawan sanate hadis ila Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Qala dawu sinten Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik salah seorang sahabat. Abdullah ini putranya Ka'ab. Ka'ab bin Malik ini salah seorang sahabat yang turun ayat dalam surat Taubah, wa 'alas salasatil ladzina khulifu hatta idza dhaqat 'alaihimul ard wa dhaqat 'alaihim bima rahubat wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihim. Dia Ka'ab bin Malik ini termasuk salah 3 orang yang taubatnya diterima oleh Allah. Karena apa? Dia sengaja ketinggalan tidak ikut perang Tabuk. Ketika musim kemarau di Madinah, musim kemarau itu musim panas. Kalau musim panas di Madinah waktunya memanen kurma. Kurma itu masak kalau ada panas, mateng, patengnya kurma bisa karena panas lebih dari 50 derajat, bahkan sampai 60 itu kurma mau masak. Nabi diperintahkan untuk menyerukan siapa besok
Kita semua siap sedia menyiapkan bekalan untuk berangkat menuju perang Tabuk. Siapa yang punya kendaraan, siapkan kendaraan. Siapa yang punya bekalan, siapkan bekalan. Siapa yang punya harta, maka sumbangkanlah. Sayyidina Abu Bakar menyumbangkan semua harta yang dimiliki. Uang yang dimiliki semuanya diserahkan Nabi ini untuk berjuang di perang Tabuk. Sayyidina Utsman begitu, Sayyidina Umar juga sama. Ka'ab bin Malik ini dia sudah siap-siap, kemas-kemas, siap-siap. Ketika semuanya sudah kumpul di masjid, di depan masjid, mau berangkat menuju perang Tabuk, Ka'ab bin Malik, walah biasanya kari, tak nuk sawah sih. Dia ingat masih kebun kormane, alah paling kok berangkatnya lah rojo awan, tak tinggalin nuk sawah sih, kayak sampean, ujian ujian setengah jam. Tak turu-turu sik layah-layah ngono. Ka'ab bin Malik pergi ke sawah, ke kebun kurma, memanen, melihat-lihat kebunnya. Setelah pergi kebun ke kurma, pulang sampai rumah, dia wah cek kesel, kok sik wae bareng berangkat kok nututi ketututan, numpak jaran banter apa bisa menyusul. Tidur dia, kemudian tidur lama laun, setelah itu bangun, wah kok wis sore. Kok kita adoh ya wis gak sedo berangkat. Dia enggak jadi berangkat apa? Perang Tabuk. Ada beberapa orang yang enggak berangkat karena sakit, karena macam-macam, dan orang-orang munafik yang punya alasan macam-macam. Ya, alasannya setelah Nabi dan rombongan sampai ke Tabuk tidak terjadi peperangan, Nabi pernah menanyakan, Ka'ab bin Malik mana kok orang nok ketok, orang melok perang. Wah, sibuk sawai panen. Lagi napa panen kurma. Oh, ya wis. Setelah Nabi balik lagi pulang ke Madinah, Nabi tidak langsung ke rumah seperti biasanya Nabi setelah bepergian jauh, Nabi langsung ke masjid. Ketika itu Nabi datang di waktu pagi, waktu sholat duha, di waktu jam apa? Di waktu pagi, Nabi di masjid, sholat. Setelah sholat, orang-orang yang tidak ikut keluar ke perang, semuanya ikut menyalami Nabi. Mereka semuanya mengungkapkan alasannya masing-masing. Wah, kulo sakit, wah kulo niki, bapak kulo niki, wah tiang tulo sebuah, macam-macam lagi. Ya. Mengucapkan undure kaya nek wong keri balik ngono nggih. Undure macam-macam niku mboten enten kendaraan niku wae macam-macam. Tapi Nabi semuanya tahu alasan mereka dan semuanya Nabi ya mengiyakan saja. Sampai giliran Ka'ab bin Malik dan 3 orang salaman kepada Nabi, Nabi saya sengaja memang saya kemarin siap-siap dan sengaja tidak ikut perang Tabuk. Ini orang yang jujur. Kemudian jawabnya Nabi apa? Tunggulah apa yang telah diperintahkan oleh Allah kepada kamu. Kalau memang kamu betul-betul seperti itu, Allah menerima taubat kamu atau tidak. Iya Nabi, saya siap menerima apapun konsekuensinya. Setelah itu Ka'ab bin Malik, keesokan harinya keluar perintah dari Nabi kepada 3 orang di antara Ka'ab bin Malik ini. Perintahnya apa? Semua penduduk Madinah, orang Islam Madinah dilarang berbicara dengan 3 orang ini. Sepatah kata pun enggak boleh berbicara. Nabi yang memerintahkan. Takzirane enggak oleh ngomong siapapun. Kemudian instruksi disebarkan. Ka'ab bin Malik bingung, wong cah nom, biasa jagongan, biasa berangkat ke pasar, setiap di pasar menawar barang enggak ada yang menjawabi karena perintah Nabi enggak boleh berbicara. Salam enggak ada yang jawabi. Ini harganya berapa? Enggak ono sing jawabi. Koyok wong dhewean, bingung to stres. Biasanya nok warung, nok kamar jagongan ini takon siapapun enggak ada yang jawab karena perintah Nabi. Oh yo menengahi timpet. Setelah beberapa hari kemudian keluar instruksi yang kedua dari Nabi. Mereka yang kemarin jujur 3 orang ini yang tidak ikut perang Tabuk, maka tidak boleh bersama keluarganya. Istri dan anaknya harus dia
keluar. Malah bingung, nah wis ora oleh ngomong karo sapa wae, karo keluargane. Wah, yang 2 orang karena orangnya tua, datang ke Nabi, Nabi, ya saya tidak bersama keluarganya, tapi saya tua nggak bisa masak, kalau makan bolehkah istri saya untuk mengantarkan makanan untuk saya makan? Dijawabi iya. Tapi Ka'ab bin Malik masih muda, dia mau meminta kepada Nabi segan. Wah, aku ijek enom mosok aping ngono. Enggak apa-apa. Kemudian berhari-hari, berminggu-minggu sampai 2 minggu, 3 minggu, kemudian ada godaan lagi dari luar. Orang-orang Parsi dengar kalau Ka'ab bin Malik ini sedang diembargo, tidak boleh berbicara dengan orang Madinah. Datang utusan dari Parsi mencari Ka'ab, kalau kamu mau murtad, mari saya ke Parsi, saya beri posisi dan kedudukan. Ka'ab mengalah bingung, aku wingi wis ngerasa salah kalau Nabi, saiki malah ditawari jabatan dengan apa? Enggak, saya enggak mau. Apapun yang terjadi saya tetap di Madinah. Meskipun enggak diajak bicara semua orang Madinah. Terus sampai hampir 40 hari lebih. Enggak bisa bicara dengan siapapun, dijauhkan dari keluarga dan anak istrinya, sampai di tengah menjelang fajar, di tengah subuh, sebelum waktu subuh, waktu sahur sendirian, Ka'ab itu ngeringkuk di gubuknya di tengah padang pasir sendirian, seperti yang diisyaratkan Quran, hatta idza dhaqat alaihimul ardu, seperti dia sudah tidak menemukan tempat di muka bumi, wa dhaqat alaihim alla malja'a minallahi illa ilaihim, kecuali untuk berlindung kepada Allah. Dari situlah turun ayat wa 'alas salasati dalam surat Taubat yang menerangkan diterimanya taubatnya 3 orang tersebut. Diterimanya taubat orang tersebut, kemudian Nabi sebelum sholat subuh mengumumkan Ka'ab bin Malik dan 3 orang tersebut taubatnya diterima. Kemudian salah seorang yang memberi kabar, Ka'ab itu sedang sendirian menggigil kedinginan, enggak oleh karo keluarga nih. Jauh dari keluarganya sendirian. Isu-isu sebelum sholat subuh dia digedor-gedor pintunya, Ka'ab, ada orang teriak tuh. Kemarin berhari-hari enggak ada orang yang boleh bicara dengan saya, kok ada teriak-teriak memanggil nama saya, ada apa? Itu Tolhah bin Zubair memanggil-manggil Ka'ab bahwa hanian selamat Ka'ab, tobat kamu diterima, cepatlah kamu datang kepada Nabi, mengucapkan rasa syukur dan rasa selamat kepada Nabi. Ka'ab baru bangun urung wudu, dia tidak punya apa-apa, karena rasa senangnya, merasa syukur, dia melepaskan bajunya. Dia kan punya baju seperti ini, jas sama kain. Baju luarnya ini dicopot, langsung dihadiahkan kepada orang yang memberi kabar. Ini sangat senangnya, dia langsung lari, lupa menghadap Nabi tanpa memakai baju. Banget kenangnya, langsung melayu kepada Nabi. Ketika datang kepada Nabi, semua sahabat pertama kali yang memberi kabar apa? Tolhah. Dan dari kabar gembira tersebut, Tolhah tidak pernah melupakan, Ka'ab bin Malik tidak pernah melupakan kebaikan Tolhah kepada siapa? Ka'ab bin Malik. Itu kejadian Ka'ab bin Malik. Dan ada lagi banyak diceritakan di dalam hadis itu, taubatnya Ka'ab bin Malik, hadisnya panjang. Yuhadisu nyeritano sapa Ka'ab fi hadis ini, hina takhallafa nalikane ngeri sapa Ka'ab an Rasulillah saking Gusti Kanjeng Nabi, ai fi ghazwati Tabuk, dalam perang Tabuk, ghazwatil usrah, perang di musim krisis. Fadzakara mongko nyebut sapa Ka'ab kisota ing siji cerita wa nuzuli taubati lan turune taubate Ka'ab. Dalam ayat surat Taubah, wa 'alas salasatil ladzina khulifu hatta idza dhaqat, 3 orang yang mereka ketinggalan tidak ikut serta perang Tabuk, yang taubatnya diterima oleh Allah. Qala dawuh sinten Ka'ab, fadakhaltu mlebu ingsun al masjidah ing masjid, faidan dumadaan Rasulullah utai Gusti Kanjeng Nabi
sallallahu alaihi wasallam jalisun pinarak haulahu ana ing kiwa tengene Nabi annasu pira-pira sahabat. Faqama mongko ngadeg ilayya marang ingsun sapa Talhah bin Ubaidillah yuharwilu khale melaku cepet. Harwala itu berjalan cepat. Hatta sofaha hingga nyalami sapa Talhah bin Ubaidillah ni ing ingsun. Wahanna alan ngucapno selamat sapa Talhah ni ing ingsun. Wallahi demi Allah. Makoma orang ngadeg ilayya marang ingsun sapa rajulun wong lanang minal muhajirina saking golongane wong muhajirin ghairahu sakliyane Talhah. Qala dawuh sinten Ka'ab fakana mengkono sapa Ka'ab layan sa ora lali sapa Ka'ab ha ing mengkono kisah haniah tahniah lan musafahah ucapan selamat dan salamannya Talhah mengucapkan seli Talhah. Dia tidak lupa kebaikan yang telah diberikan, yang telah dilakukan oleh Talhah ketika di mana dia dalam keadaan sempit. Nah, makanya teman yang baik bukan teman dalam keadaan senang. Teman yang setia itu teman dalam keadaan susah. Mencari teman dalam keadaan susah tidak semua orang bisa, tapi mencari teman dalam keadaan senang-senang akeh koncone, akeh balane. Ini siapa? Ka'ab. Fa idza sabata nalikane tetep anal jamila setune perkara sing bagus layun sa ora iso dilalekno. Fal qabihu mongko utai perkara sing alek kadzalika kaya mengkono jamil layun sa. Illa annau setuhune al qabih yustahabu disunahno apa al ijtihadu usaha fi izalati asaril qabih ing dalem ngilangno bekas keelekan sifat kejahatan sifat kejelekan yang dilakukan oleh orang lain minal qalbi. Jadi diusahakan untuk melupakan. Allah menganugerahi sifat lupa itu ada hikmahnya. Menganugerahi sifat ingat juga ada hikmahnya. Andaikan Anda ingat tidak lupa, tidak punya rasa lupa, orang duwe lali tidak lupa. Lupa itu termasuk anugerah dari Allah. Andaikan Anda ingat terus, kalau ingat sesuatu yang menyedihkan kan nangis terus. Makanya bernangis gang sak jam atau 5 menit, 10 menit wis lali, guyu neh. Itu berarti kan dilupakan. Jadi lupa itu ada hikmahnya. Makanya Allah melupakan memiliki sifat lupa. Ingat ya anugerah dari Allah, lupa pun juga anugerah dari Allah. Andaikan Anda diberi ingat terus sesuatu yang menyedihkan, Anda tidak mungkin bisa senang. Makanya terkadang diberi anugerah lupa. Supaya supaya manusia tetap bisa senang dan bisa sedih. Begitu juga Allah merahasiakan, tidak memberitahu kapan datangnya kematian, supaya sebelum datangnya meskipun 2 menit atau 5 menit atau berapa jam Anda masih bisa tertawa-tertawa, bisa senang-senang. Andaikan dikasih kabar seminggu lagi mati, ras doyan mangan rasa turu. Nah, makanya itu termasuk ditutupi oleh Allah, dilupakan oleh Allah supaya manusia tetap merasa senang. Rahmat dari Allah. Wa ilaju dzalik utawi tambane al-hiqdu ayakuna ento ana apa ilaj bil afwi kelawan nyepura. Wasafhi lan tegese nyepura artinya fa'fu anhum walil afwi lan kedue ngepura. Jadi ada ghafara, ada afa. Makanya Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Afa itu apa? Memaafkan dan menghapus catatannya. Umpama sampean utang wis tak sepuro, catatane utang wis diobong dilangno. Tapi kalau ghafara mengampuni itu diampuni, disepuro tapi catatane jek ono. Masih diingat, itu namanya ghafara. Bedanya ghafara dengan afa itu, kalau afa memaafkan dan dihapus dalam ingatan. Tapi kalau ya wis tak sepuro, tapi atiku jek eling. Nah, itu namanya ghafara. Rabbi firli, ghafara itu memaafkan,
Kalau afa memaafkan tapi menghapus catatannya. Umpama utang, ya wis gak usah bayar, catatannya wis dihapus, dihilang no. Tapi ya wis gak usah bayar, titani ya tak catat jian. Itu namanya ghafaro. Minta ghafaro, makanya di bulan Ramadan itu meminta ampunan yang catatannya dihapus sama sekali. Allahumma innaka, makanya doanya di bulan Ramadan, Sayyidah Aisyah itu pernah bertanya kepada Nabi, Nabi bagaimana kalau suatu malam dari beberapa malam Ramadan saya menepati pas malam tersebut adalah malam Lailatul Qadar, doa apa yang aku doakan, aku panjatkan untuk berdoa Nabi. Kemudian Nabi bersabda kepada Sayyidah Aisyah, "Qul ya Aisyah, katakanlah berdoa, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbu." Itulah doa ketika bertepatan di malam tersebut, malam Lailatul Qadar. Maka disunahkan mulai awal Ramadan sampai akhir Ramadan di setiap malam mengucapkan doa tersebut, innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna, karena kita tidak tahu di malam yang mana ada Lailatul Qadar. Kalau kita mulai awal sampai akhir terus berdoa itu, pasti salah satunya ada tepat di malam Lailatul Qadar, seperti apa Nabi mengajarkan kepada Sayyidah Aisyah doa yang didoakan ketika bertepatan di malam Lailatul Qadar, yaitu Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bekas untuk memaafkan mahallani panggonan loro, ahaduhuma utawi salah sujine mahallani ru'yatus sawab, ningali ganjaran lil afi kedue wong sing ngepura memaafkan. Wasani utawi kang kaping pindho syukrun nyukuri man ing wong ja'ala dadekno sapa man hadza ing iki fi martabati man ing dalem tingkatane wong ya'fu kang nyepura sapa man wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wadzalika utawi mengkono martabatu man mayafu fi manzilati man ing dalem tingkatane wong yahfu kang min manzilati man saking tingkatane wong yahfu kang medun sapa man, wa min kamalil afwi lan saking sempurnane nyepura khusul ridha hasile ngridhoni. Wadzalika utawi mengkono khusul ridha bimahwi ma kelawan hapus nglalekno perkara fil qalbi ing dalam hati, melupakan sesuatu yang ada dalam hati dari sifat dendam untuk membalas. Wa hauna ing dalam kene ilajun obat cara adakku kang luweh lembut min hadza saking iki. Wa huwa utawi ilat ayyara inton mirsani sapa al insanu menungso annalladzi setune wong sulita kang dikuasakno alaihi ing atase ladzi li adahu marang nglarakno mengkono insan, innama huwa angin utawi insan iku bidzan bin kelawan dosa minhu saking mengkono insan, au li takfiril khata utawa nyepura pira-pira kesalahan dosa, au li raf'id darajat utawa munggahno tingkatan, au li ikhtibarihi utawa nguji wong fi sabrihi ing dalem sabare wong. Wa summa ilaju mongkon nuli obat adakku luweh lembut min hadza wa huwa utawi ilat ayyara ento mirsani wong al asya ing pira-pira perkara minal muqaddari saking perkara kang ditentokno Allah. Semua itu adalah atas kehendak Allah, maka kita menerima raditu bil qadari khairihi wa syarrihi minallah. Ridha itu salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah yang paling pintas, paling cepat. Ridha dengan pembagian Allah. Raditu bi qismati rabbi, dengan apa yang telah dibagikan, diberikan oleh Allah tanpa ada revisi. Ketika diuji dengan balak bencana tanpa mengeluh,
ketika diberi nikmat terlalu ingat kepada Allah dengan syukur. Itu dinamakan ridho bil qadari khairihi, baiknya, syarrihi, jeleknya. Jadi manis dan getirnya hidup dijalani dengan penuh menerima. Dengan penuh menerima, tidak ada rasa berontak atau rasa ngersulo. Cara Jawa ini rasa ngersulo, tidak terima. Jadi itu ridho, seperti Nabi Ayub. Nabi Ayub itu nabi yang diuji oleh Allah dengan nikmat, diuji oleh Allah dengan musibah, tidak pernah merasa mengeluh, sampai istrinya itu kasihan, berdoalah kepada Allah supaya Anda diberi kesembuhan dari penyakit yang Anda alami. Nabi Ayub jawabnya, saya malu kepada Allah. Berapa tahun Allah memberikan kesehatan, kekuatan, hanya berapa hari, berapa tahun, bulan ini kita diuji dengan sakit. Tidak seimbang dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Nah, itu berarti rasa ridho. Ridho itu di atasnya sabar. Nek sampean sabar, iku ijek ngempet. Sabar, wah ora jam 10.10 ya. Iku ijek ana rasa ngempet. Kapan jam 10? Delok jam itu sabar. Mergo ijek ana ngempet. Nek ridho wis meneng ae, wis ora noleh nganan, ora noleh ngene. Jam 10, jam 12, jam 11 yang penting meneng ae. Itu namanya ridho. Nek pelengahan delok jam iku ijek ana sabar nggih. Mbok sabar mbok ridho. Wasalisa asyarah utawi kang kaping 13. Fi daf'il ghadabi ing dalem nolak ghadab, muring-muring marah. Bagaimana cara untuk menetralisir kemarahan? Marah itu hampir setiap orang punya rasa marah, sifat marah, amarah. Laqad bayyana temen jelasno ingsun annal ghadaba setune muring-muring marah innama raqiba angin pemestine numpai apa ghadab fi tabil adami ing dalem watake menungso. Kenapa orang kok bisa marah? Marah termasuk karakter sifat tabiat manusia ala daf'il adza ing atase nolak perkara sing nglarakno. Anda marah mesti ada sesuatu yang tidak cocok dengan hati Anda. Sandale sampean digosop. Muar kan muring-muring enggak. Klambine ape sekolah, seragame digoleki ra ono dienggo kancane, kan marah. Karena ada yang sesuatu tidak cocok dengan hatinya, itu makanya fidafil adza, marah. Anhu sangking adami wal intiqami lan nyerang, artinya enggak terima, berontak. Minal mu'dzi sangking wong sing nglarakno lahu marang insan. Wa innamal madzmumu angin pemesine kang di cegah, yang dilarang ifratuhu iku leluweane ghadab, berlebih-lebihan dalam marah. Makanya hadis Nabi itu orang yang paling kuat bukan orang yang ngangger jotos ngelampleng langsung geblak wong, enggak. Itu banyak orang yang mampu. Tapi orang yang paling kuat, orang yang mampu menahan amarahnya ketika dia mampu melampiaskannya. Andaikan dia punya kekuatan untuk melampiaskan amarahnya, dia mampu, tapi dia mampu menahannya, itu adalah orang yang paling kuat. Jadi orang yang kuat bukan orang yang mengalahkan orang lain, tapi mengalahkan hawa nafsu dirinya sendiri. Itu adalah orang yang paling kuat. Laisa syadidu bisur'ah walakinna syadid may yamliku nafsahu indal ghadab. Tidaklah orang yang kuat orang yang mampu mengalahkan orang lain, tapi orang yang paling kuat orang yang mampu mengendalikan amarah, mengontrol emosinya, mengontrol emosionalnya. Fahina idzin nalikan fa innahu mongko setune ghadab khina idzin enalikane ifrat, ketika dia berlebih-lebihan dalam marah, yuzilu iso ngilangno apa ghadab at-tamasuka ing keseimbangan, cecekelan. Artinya orang ketika marah itu dia sudah melihatnya negatif semua. Enggak bisa melihat positif. Akan terus marah itu seperti api.
Api itu apapun yang kering disandingkan mesti dilalap. Marah opo apapun yang ada di dekatnya ya mesti dimarahi semua. Ono wong sing ora salah yen merek dadi salah. Padha karo kayu bakar atau apapun daun yang kering kok didekatkan api ya terus dibakar. Akan dilalap, akan dimarahi. Coba kalau ada teman Anda atau orang marah, Anda dekat, mesti ora salah kalau jadi dimakan. Akan apa dimarahi. Nah, itu karena apa? Marah itu seperti apa? Api. Wa yakhrujulan metu sapa wong anil i'tidali saking keseimbangan i'tidal fayahmilu mongko dadekno apa ghadab ala tajawuzis shawab ing atase ngluwahi kebenaran. Wa rubbama kana terkadang ana apa makanatuhu apa panggonane wong fil ghadbani ing dalem muring-muring aksara luwe akeh min makanati saking panggonane wong fil maghdubi ing dalem wong sing dibendu sing dimuring-muringi alaihi ing atase al maghdub wal ghadhabu utai muring-muring hararatun iku panas, aliran darah menjadi panas. Kalau dalam ilmu psikologis, kalau ilmu kedokteran itu aliran darah ketika marah, aliran darahnya itu tidak menentu denyut jantungnya. Jadi aliran darah, maka orang yang sering marah karena aliran darahnya tidak menentu, denyut jantungnya tidak menentu, pompanya tidak semakin cepat, akhirnya bisa menjadikan kalau penyakit namanya apa? Hipertensi, yaitu apa? Darah tinggi. Wong darah tinggi muring-muring terus ya. Nah, mergo napa? Penyakitnya darah, dari aliran darah menjadi panas, tidak menentu apa tensinya. Tansyiru kang sumebyar apa hararah inda wujudi manalikane wujudi perkara yaghdhabu kang muring-muring sapa wong fayagli mongko umup yagli ulub indaha ana ing sandingi mengkono hararah apa addamul ladzat apa geteh al ladzat geteh kang tenang. Tolaban krana nupil lin intiqami krana nyerang warubbama asarul khumma terkadang asare panas wasababu utai sababe fi ghalibi ing dalam kaparai al kibru sombong. Orang yang marah biasanya sandingannya dia merasa kuat, merasa sombong. Orang yang marah kan mestinya dia kan merasa lebih kuat dari orang yang dimarahi. Fa innal insana sedune menungsa layak dzabu ora muring-muring sapa insan alaman ing atase wong huwa kang utaiman a'la kang luwih dhuwur minhu saking insan. Manusia tidak akan marah kepada orang yang di atasnya. Marah mesti kepada orang yang di bawahnya. Wa ilaju utawi tambane ghadab awalan ayas buta ing to tetep sapa al ghadbanu wong sing muring-muring wa yughayyira lan ngerubah sapa al-ghadban halahu ing tingkai. Kalau Anda marah, maka gantilah posisi Anda. Kalau Anda marah di tempat itu asalnya berdiri, gantilah posisi duduk. Kalau duduk dalam bisa marah, maka tinggalkan tempat tersebut. Pindah di tempat lain. Atau ambillah wudhu. Setelah itu duduk sendiri. Setelah duduk sendiri beberapa menit, beberapa waktu, kalau sudah tenang, maka berjalanlah. Jangan marah kemudian mondar-mandir berjalan. Wah, ini akan semakin apa? Kalau api pas temu bensin yubus langsung. Nah, makanya kalau marah diamlah, duduk. Kalau Anda duduk kok masih menggejolak marahnya, maka tinggalkan tempat tersebut. Kalau tinggalkan tersebut kok masih tidak tentu, pergilah untuk mengambil air wudhu dan duduklah. Setelah duduk beberapa saat, maka itu salah satu cara untuk menyeimbangkan, menekan rasa marah. Fa in kana mongko lamun ana sapa wong natikon wong sing omongan, sakata mongko meneng. Kalau Anda dalam keadaan berbicara kok marah, maka lebih baik diam. Tinggalkan tempat tersebut. Wa in kana lamun ana sapa wong qaiman, marah dalam keadaan berdiri, qa'ada mongko lungguh, maka duduklah. Wa in kana qaidan, kalau Anda dalam keadaan duduk kok marah, fattaji mongko turun miring, maka berbaringlah.
Lias kuna supaya dadi tenang taro tilkal faurah apa mengkono gejolak. Faurah itu biasa toh orang langsung naik darah. Wa in kharaja lamun metu sapa wong fil khal anil makani saking panggonan, kalau tidak bisa maka keluarlah dari tempat di mana Anda marah. Wa ba'du lan sabadani anil maghdubi saking wong sing dibendoni, diuring-uringi, dimarahi alaihi ngatasi al maghdub. Kana ono apa mengkono khuruj kharaja fil hal aslahu luwih bagus. Sumaya tafakkaru mongko nuli mikir sapa wong fi fadri kadzmil ghaidhi ing dalem utamane wong sing ngempet rasa muring-muring. Wal kadziminal ghaidha wal afina 'anin nas, menahan rasa marah. Orang yang menahan rasa marah itu diibaratkan oleh Nabi kal qabidhi 'alal jamri, seperti orang yang menggenggam bara api. Sing tinggu bakar sate lho babrayu, itu mbok genggam. Rasane piye? Panas toh. Wong menahan marah ya seperti menggenggam bara api. Panas. Nek mbok culno, lepasno berarti Anda marah, ya wis hilang. Tidak punya kesabaran. Faqad madaha temen muji sinten Allah Subhanahu wa taala al-qaum faqal wal kadhiminal ghaidha lan wong sing ngempet muring-muringe wal afina lan wong sing nyepuro anin nasi saking menungso. Fa in ra'a mongko lamun mirsani sapa wong ma ing perkara salato kang wasani alai ngatasé man bidzambihi kelawan dosane wong au syahada utawa ningali nyekseni sapa wong kudratal musalliti ing kuasane wong sing nguasani alama ngatasé perkara zakarna kang nyebut kita fil hikdi ing dalem hikat pendendam, hana mongko bakal gampang mudah apa al-amru apa perkara, yaitu mengendalikan marah. Faslun waqad jaa temen teko fi hadis ing dalam pira-pira hadis wa dzukira mongko disebut bisanadi kelawan sanate hadis ila Abi Hurairah qala ata teko rawuh sowan annabiya ing Gusti Kanjeng Nabi sapa rajulun wong lanang. Faqala mongko ngucap sapa rajul ausini paring wasiat panjenengan nabi ni ing ula. Qala dawuh nabi la taghdab aja muring-muring. Farad dada mongko bulan beleni sapa rajul miraron. Qala dawuh nabi la taghdab aja muring-muring. Rawang riwayatna ing hadis sinten Bukhari. Ada seorang laki-laki datang ke Nabi minta nasihat, nasihati kami Nabi jangan marah. Kemudian diulangi lagi, nasihati kami Nabi jangan marah. Diulangi lagi, nasihati kami Nabi jangan marah. Berulang-ulang kali Nabi berpesan supaya tidak mudah marah. Wa qala lan dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa sadidu ora ana sapa sadidu wong sing kuat bisurati kelawan napa niku banting. Surah itu seperti gulat itu napa? Tidaklah orang yang kuat, orang yang mampu mengalahkan musuhnya. Wa inna masyadidu angin pemestine wong sing kuat alladzi wong yamliku kang iso nguasani sapa ladzi nafsahu ing emosine ladzi indal ghadabi narikane muring-muring, orang yang bisa mengendalikan dirinya ketika emosi marah. Akhraja riwayatnahu ing hadis sinten Imam Bukhari Muslim. Wa akhrajalan riwayatna min hadisi Salman bin Sard kuntu ana ingsun jalisan lungguh ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani utawi wong lanang loro yatasabani padha pisuh-pisuhan karone muring-muringin sing situ misoi yang satu membalas misoi wa aduma utawi salah suwijine rajulani qatik marra temen abang apa wajhu wajahi mengkono ahad wan tafakhat lan dadi kenceng apa audajahu otot-otote mengkono ahad. Marah, orang yang menahan marah itu kan wajahnya apa? Merah, padam. Menahan marah berarti otot-ototnya itu apa? Menggenggam, karena apa? Darahnya sedang apa? Panas. Faqala mongko dawuh sinten Nabi ini sedune ingsun la a'lamu letine murui ingsun kalimatan ing siji kalimah
lau qala lamun ngucap sapa wong ha ing kalimah la dzahaba yektine ilang anhu saking man apa ma perkara ya jitu kang nemu sapa man lau qala lamun ngucap sapa mengkono rajul a'udzu billahi minasyaitonir rajim a'udzu nyun bau reksa ingsun billah kelawan Allah minasyaitoni saking setan ar-rajimi kang dilaknat zahaba mongko ilang anu saking rajul apa ma perkara ya jitu kang nemu sapa rajul ai minal ghadab faqalu mongko ngucap sapa sahabat lahu marang nabi lahu marang rajul innan nabiyya setune nabi sallallahu alaihi wasallam na'udzu nyun bau reksa sapa kita billah kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking setan ar-rajim faqala mongko ngucap sapa rajul awabi jununun ana toh keduwe ingsun jununun utawi edan warawa lan riwayatna sinten Abu Dawud fi sunanihi min hadisi Abi Dzar al-Ghifari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu Nabi idza ghadiba nalikane muring-muring sapa ahadukum wa huwa hale utawi ahad qaimun ngadeg falyajlis mongko becik lungguh sapa ahad fa indaba mongko lamun ilang anhu saking wong apa al-ghadab wa illa lamun ora falyattaji mongko turun miring sapa wong maka berbaringlah terlentanglah qala dawuh sinten al-Khattabi Imam Khattabi al-qaimu utawi wong sing ngadeg mutahayyiun iku siap-siap lil harakati marang gerakan wal batsyi lan ngampleng batostum jabarin ngampleng wal qaidu utawi wong sing lungguh iku dunahu sak ngisore qaim wa fi hadza dalam iki fi hadzal makna wa fi hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annau satune Nabi qala idza ghadiba nalikane muring-muring sapa adukum falyaskut mongko becik meneng sapa had wa qala lan ngucap sapa lahnaf ma'tarada mongko ora nentang at-tasabbuta ing tetep fil ghadab illa wahia angin utawi mengkono wong syaitonul ajalah wong setan sing cepet-cepet orang yang ketika diingatkan ketika marah kok masih marah terus itu berarti setan yang segera menguasainya faslun wa mata lam yaskun senagini ora reda ora meneng apa al-ghadban wong sing muring-muring inda syiddati fawratihi nalikane bangete muring-muringe wong lam yu'min ora tenang ayyab daro minhu ing yen to metu minhu saking wong apa nikayatun nadam apa akhirane getun alaiha ing atase mengkono ghadban imma fi nafsi ana kalane awake wong au fil maghdubi wong sing dibendoni alaihi ing atase al maghdub fakam miman pirang-pirang saking wong ghadiba muring-muring sapa man faqatala mongko mateni sapa man wajaro halan nyatoni sapa man wa kasarolan mecah sapa man udwa waladihi ing anggotane anake wong sumabakia mongko nuli tetep sapa wong ad-dahra ing mangsa nadiman getun alama ing atase perkara faala kang agawe sapa man dia marah-marah mecahi barang bar dipecah kabeh entek ya barangku getun to nah marah-marah kepada anaknya disuwebeti bariku anaknya loro. Dene ketun yo nambah noneh dokter. Berarti napa? Perlu karena marah itu dari sifat nafsu seperti kemarin wataknya nafsu tidak memikirkan akibat. Kalau memikirkan akibat itu adalah gerakannya akal bukan nafsu. Kalau marah hanya melampaikan marah tidak memikirkan akibat dari marah ini apa berarti dia nafsu, nuruti nafsu. Kalau wah saya marahin nanti akibatnya seperti ini, berarti dia kalau mampu berpikir tersebut berarti akalnya berfungsi. Wa minhum lan setengah sangking wong akeh man wong yan kau fi nafsihi. Getun sapa wong fi nafsi ing dalam awak dhewe ne wong fa inna rajulan setune wong lanang ghadaba muring-muring sapa rajul marotan fasoha mongko bengok sapa rajul fana fasaddam fil hal fana fasa mongko dadi pecah apa adamu getih fil hal dadi aliran pembuluh darahnya apa pecah
wa adalan nekakno bi kelawan nafsu dam al amru perkara ilal halaki marang rusak mati famata mongko mati walakama boten lakum lakama itu ngampleng mulakama itu tinju bahasa Arabnya mulakama ada apa mubaroh mulakama ada ornamen tinju ada pertandingan tinju lakama lan ninju napa ngampleng jotos sapa wong sapa rajulun wong lanang rajulan wala kamalan jotos ngantem jotos sapa rajul wong lanang rajulan fan kasarat mongko dadi pecah apa asabi ulakimi apa pira-pira drijine wong sing jotos lam yastadzurru ora mbahayakno ora nglarakno sapa lakim al malkuma ing wong sing dijotos muring-muring juwotos sing dijotos tembok. Temboke mbok jotos ora piye-piye sing lara malah tangane. Nah, itu artinya apa? Karena marah. Wa minal ilaji saking obate ayatasawwara intong gambarno sopal ghadban wong sing muring-muring halahu ing tingkai ghadban indal ghadab sumaya tasawwaru gambarno sapa ghadban halahu ing tingkane mengkono ghadban indas sukuni nalikane meneng Fakhina idzin nalikane yatasawwar ya'lamu ngerti sapa wong anna halatal ghadab setuhune tingkah muring-muring iku halatal junun tingkah edan wa khuruji lan metu an muqtadul akli saking keseimbangane akal wa mata lam yansan selakine ora ngrasa sapa wong azama mongko bakal ngarepno sapa al ghadban wong sing muring-muring andzur bil maghdubi saking gepuk mukul wong sing dimuring-muringi alaihi ngatas al maghdub fastaqarra mongko tetep wa ghairu dzalik lan liyane mengkono dzarbul maghdub wa wa'ada lan janji sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong bil fi'li kelawan penggawean bisyarti tasabbut kelawan syarat netepno ngendhalekno wa inau sedene kelakuan idza hasala nalikane hasil apa tasabbut apa ngendhalekno ro'a mongko bakal mirsani sapa wong kubhama ing alae perkara azama kang nejo alai ngatasé ma fataroka mongko tinggal sapa wong al ghadab fatarokal ghadab faslun waqad kana temen ana sapa as-salafu idza ghadibu nalikane muring-muring ghafaru mongko nyepura sapa as-salaf wa safahu lan tegese nyepura talaban krana nuprih li fadilatil afwi marang keutamaane nyepura wa kazmil ghaidhi lan ngempet muring-muring wa minhum lan setengah sangking ulama man wong yaro mirsani sapa man as-sababa ing sebab fi igdabihi ing dalem sebab muring-muringe wong dzunuba nafsihi yaiku dosa-dosane awak dhewe ne wong wa minhum lan setengah sangking ulama man wong yaro mirsani sapa man annahu setuhune ghadab mukhtabirun iku wong sing diuji ila ghairi dzalik marang mengkono sebab mimma sangking perkara zakarna kang nyebut ingsun ing mafi babil hiqdi ing dalem bab masalah dendam hiqat wa fi ba'dhi kutubillah ing dalem sebagainya pira-pira kitab Allah ya bena adam he menungso uzkurni ngelingo sirani ing ingsun idza ghadibtu nalikane muring-muring ingsun azkuru bakal nyebut ingsun ka ing sira idza asaita nalikane maksiat sira. Wahai manusia, ketika Anda marah ingatlah kepada Allah, maka Allah akan mengingat kamu ketika Anda sedang maksiat. Fala amhaqa mongko ora ana wong sing luweh khumkun itu apa? Orang yang gila, orang yang apa? Bodoh. Ma'aman sertane wong amhaqa kang luweh bodoh sapa man wa idza dzalamta nalikane dianiono sira farid mongko gambarno sira binusrati kelawan pitulung ingsun Allah fa inna nusrati setune pitulung ingsun khairun luwih bagus laka kedue sira min nusratika saking oleh nulungi sira li nafsika marang awak dhewe ira wa qala lan dawuh sapa murid mata kalam tu orang ucap ingsun bi kalimatin kelawan omongan fil ghadabi ing dalem omongan panadimtu mongko getun ingsun alaiha ing atase kalimat fir ridha ing dalem ridha wa kana lan ana sapa Ibnul Aun Imam Ibnul Aun la yaghdabu orang muring-muring
Wa idza aghdaba nalikane muring-muringno hu ing Ibnu Aun sapa rajul qala ngucap sapa Ibnu Aun barakallahu fik. Baraka muga-muga berkahi sinten Allah fika. Iku wong Arab biasa. Nek nalikane muring-muring iku malah ndongakno. Yaitu barakallahu fik, terkadang Allah yahdik. Iku orang ndongakno tapi hakikatnya pengen muring-muring Allah yahdik, semoga Allah memberi petunjuk kamu. Wong Arab itu dari hadis tersebut terkadang apa? Yukhrib baitak syaitanak. Terkadang apa? Itu perkataan muring-muring tapi muring-muringnya ndongakno. Semoga Allah merusak rumahnya setan kamu. Yukhrib baitak syaitanak, itu bahasa amiyah orang Arab. Faslun wala yang bagilan ora sayuk jalil ghadbani kedue wong sing muring-muring ala saksi ngatasé wong suci. Ayu akiba ing to nyekso sapa sapa ghadban hu ing sakas fi khali ghadabi ing dalam tingkah muring-muringe wong. Wa in kana senajan ana sapa sahas mustahiqan wong sing kekhailil uqubah marang disiksa diukum bal yumhilu balik nunda sapa wong hatta yaskuna hingga tenang apa al ghadabu muring-muring. Makanya seorang qadhi dilarang memutuskan hukum ketika dia dalam keadaan marah. Qadhi yang memutuskan hukum kok marah, dia tidak sah keputusan hukumnya. Dia harus meredakan diri ketika memutuskan hukum tidak dalam keadaan marah. Litakuna supaya ana pal uqubah bimikdaril isaah kelawan kadar gawe elek la bimikdaril ghadab ora kelawan ukuran muring-muring. Ata teko Umar bin Asad dan Umar bin Abdul Aziz birojulin kelawang wong lanang. Karena ana sapa rajul wajidan nemu alai ngatas Umar faqala laula anni lamun ora ana sing sun ghadbanun wong sing muring-muring la darabtu ka yektine mukul ingsun ka ing sira summa khalla mongko nuli ngeculno sapa Umar bin Abdul Aziz sabilahu ing dalane mengkono rajul. Bab Rabi Asyar bab kang kaping 14 fidafil kibr. Al kibru utawi sifat sombong ta'zimu sya'ni iku ngegungno awake sya'nun nafsi ngegungno awak dhewe ne wong waqtiqarul ghairi lan ngino wong liya. Wadzalika utai mengkono ta'zimu sya'nin nafsi wa ikhtiqaril ghair yakunu ana apa kiber bisa babit tarafu kelawan sebab ngrasa dhuwur mulya alaman ing atase wong huwa kang utawi man dunau sakliyane mengkono mutakabbir imma fin nasabi ana kalane sangka keturunan nasab awil mali utawa bondo kekayaan awil ilmi utawa ilmu awil ibadah utawa ngrasa mulya sangka ibadah au ghairi dzalik utawa liyane nasab mal ilmu ibadah wa alamatul kibri utawi tandane sifat sombong al anafatu iku ngrasa ngino merendahkan al miman saking wong yatakabbaru kang ngrasa sombong alaihi ngatasé man wal ikhtiyalu lan nguasani wal fakhru lan ngrasa bangga ngrasa dhuwur wal mahabbatu ta'zim lan seneng dipuji ta'zimin nas pujine ngagunge menungso lahu marang mengkono mutakabbir dia suka dipuji suka dimuliakan. Nah ini terkadang membekas di dalam hati, makanya hati-hati sifat sombong. Sombong ini bukan penyakitnya orang bodoh, bukan penyakitnya orang lemah. Sombong ini penyakitnya orang yang kuat. Sombong itu penyakitnya orang yang terkadang berilmu. Sombong itu terkadang penyakitnya orang yang kaya, bukan orang fakir. Nek wong fakir apa sombong ono apa nih? Mestinya apa? Wis fakir sombong itu gede-gedene napa? Dosa. Wa ilaju dzalik utawi tambane mengkono al-kibru sombong nawani. Jumaliun siji global wa tafsilun lan perinci. Obatnya sifat sombong, cara menetralisir dan menghilangkan lafaz sifat sombong ada dua. Yang satu secara umum, yang satunya terperinci. Fa'amal jumali anapun utawi global, fanawani mongko loro ilmiyun bangsa ilmu wa amalilan amal. Fal ilmi mongko utawi ilmi fil adillati ing dalam pira-pira dalil as-sam'iyati kang bangsa pingrungu ai minal Qur'ani was sunnah. Wal aqliyati lan pira-pira dalil akal ala radhailil kibri ing atase inane
piro kesombongan. Wa amal amali anapun utawi amal fasuhbatul mutawadhiin ngonconi wong-wong sing tawadhu. Makanya obatnya ati, tombo ati iku 5 sak wernane, ada 5 diantaranya wong kang soleh kumpulono maca Quran angen-angen sama nane zikir wengi ingkang suwe weteng ira kudu luwe. Ya, itu termasuk obat hati, termasuk sombong penyakit hati. Obatnya apa? Fasuhbatul mutawadhiin ay suhbatus sholihin. Wasima wa ahbarihim lan ngrungokno pira-pira ceritane beritane al mutawadhiin. Wa amma tafsili anapun perinci fa in yang dura mongkon ningali wong ila radzailin nafsi marang eleke nafsu. Wa ayya'lama yen to ngerti sapa wong annama setune perkara ya takabbaru kang nyombongno wong bi kelawan ma sesuatu yang mereka sombongkan, yang mereka bangga-banggaan. In kana lamun ono apa maya takabbaru bi malan, kalau sesuatu yang dia sombongkan, dia bangga-banggakan berbentuk harta, fa huwa mongko utawi mal ma'khudun dialap minhu saking ma'khudun dialap minhu saking mal an qaribin saking wong sing parek. Wal fadlu utawi keutamaan innama yakunu angin pemestina ono apa fadlu fil ghani ing dalem wong sugih an syai'i saking suwiji-wiji la bihi ora kelawan mal. Li annal ghaniya serdune wong sing sugih bisyai iku fakirun wong sing fakir ilahi marang syai. Orang yang kaya terhadap sesuatu dia yang membutuhkan sesuatu. Orang yang kaya mestinya tidak membutuhkan terhadap sesuatu tersebut ghani. Wa in kana lamun ana sapa wong aliman wong sing ngerti faqad sabaqa mongko temen dhisik ing wong apa khulukun khalqun makhluk kasirun kang akeh a'lama kang luwih ngerti sapa khalqun minhu saking al mutakabbir. Suma ilmahu mongko nuli ilmune wong yanha nyegah apa ilmahu ing wong an halatihi saking tingkai wong fa huwa mongko ta ilmu hujjatun dadi hujjah alaihi ing atase ilmu. Makanya iblis itu diusir dari surga, dikeluarkan dari surga bukan karena iblis tidak hanya tidak taatnya, tapi karena kesombongannya. Karena apa? Kesombongannya. Sifatnya iblis sombong. Dia tahu terhadap Allah. Wong dikhitabi Allah, usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Semua makhluk sujud hormat kepada Adam ila iblis. Kenapa iblis tidak mau sujud? Karena dia punya semboyan ana khairun minhu. Kalau orang punya semboyan itu semboyannya iblis, saya lebih baik dari dia, saya lebih mulia dari dia, saya lebih itu semboyan iblis. Ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Anda ya Allah, saya lebih baik dari Adam. Adam Anda ciptakan dari tanah, saya Anda ciptakan dari api. Itu namanya apa? Sombong, membanggakan diri. Maka khitabnya Allah bagaimana? Ukhruj fa innaka rajim, keluarlah dari surga, Anda orang yang terlaknat. Sudah dikhitabi Allah seperti itu, karena kesombongannya iblis masih mau meminta permintaan kepada Allah, berani. Anzirni ila yaumi yub'asun. Allah, berilah saya umur kekal sampai hari kiamat. Jawabannya Allah apa? Innaka minal mundharin. Aku kabulkan, Anda termasuk orang yang kekal tidak mati sampai hari kiamat. Kemudian setelah mengatakan begitu masih membantah lagi kepada Allah. Saya akan menyesatkan anak Adam dari kanan, dari kiri, dari depan, dari belakang. Wa an aimanihim wa an syama'ilihim la tajidu syakirin. Jawabannya Allah apa? Aku akan menggoda manusia, menyesatkan manusia dari jalan Anda. Kemudian Allah menjawab, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Hamba-hambaku Anda tidak akan bisa menguasainya, menggodanya. Hamba-hambaku berarti apa? Orang yang selalu mengingat kepada Allah. Dia mengaku sebagai hamba Allah, ini setan iblis tidak ada jalan untuk apa? Menggodanya. Maka
berulang-ulang Allah mengingatkan bahwa setan iblis itu musuh manusia. Tapi manusia tidak merasa mengikuti langkah-langkah setan. La tattabi'u khutuwatis syaitan. Inna syaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Setan itu musuh kamu, maka jadikanlah musuh. Jangan jadikan kekasih atau teman. Afatattakhidunahu wa dzurriyyatahu awliya wa hum lakum adu bi'sa lidzalimina badala. Itu berkali-kali Allah mengingatkan manusia, setan, iblis itu musuh manusia. Terkadang manusia tidak merasa. Wa huwa hujjatun alaih wa kadzalika in kana alim summa ru'yatu la ningali wong lil amali marang amal bi ainit tamami kelawan peninggal kesempurnaan naqisotan hali dadi kurang. Faslun dzukira disebut bisanati ila Abi Salamah qala dawuh sinten Abu Salamah iltaqa ketemu sapa Abdullah bin Umar wa Abdullah wa Ibnu Umar alal marwah ing atase marwah sofa marwah. Fanazala mongko turun sapa wong loro fatahadasa mongko omong-omongan jagongan sumamado mongko nuli buyaran sapa Abdullah bin Umar wa qa'adalan lugus sapa Abdullah bin Umar yabki khale nangis faqila mongko ngendika lahu marang Abdullah bin Umar ma iku apa yabki nangisno ka ing sira kenapa kamu menangis qala hadza utawi iki yani Abdullah bin Umar za'ama nyono anna usatuni hadza sami'a ngrungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sinten Nabi waspadalah ini sabda Nabi man utawi sapane wong kana ana fi qalbihi ing dalem atine mang misqala habbatin sak bobote biji sawi sekecil apapun di dalam hatinya min khardalin saking bayem minal kibri saking sifat sombong kabbahullahu finnari ala wajhi mongko bakal nguncalno menyungkurkan sinten Allah Ta'ala finnari ing dalam neraka ala wajhi ing dalam wajah iman. Makanya dalam hadis qudsi itu diterangkan al-kibriya uridai wal 'azamatu izari. Kesombongan itu adalah selendangku dan keagungan adalah pakaianku. Faman naza'ani qadzaftuhu finnar. Siapa sing gosop itu memakai. Sombong itu selendang bajunya Allah dan keagungan. Kok Anda memakai bajunya Allah, wong sampean gosop sandale guru wetik takzir. Apa meneh gosop nganggo bajune Gusti Allah sombong, maka akan dilempar ke neraka. Karena analogi Quran itu terhadap orang sombong itu analogi yang tidak memungkinkan. Orang-orang yang sombong innalladzina yatakabbaruna fi ayatina la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi sammil hiyat. Orang-orang yang sombong itu tidak akan masuk surga sehingga dia boleh masuk surga kalau ada seekor unta masuk lubang jarum. Sangat-sangat mustahilnya. Allah mengumpamakan orang sombong masuk surga seperti seekor unta mau masuk ke lubang jarum. Iku piye? Ada unta yang besar masuk ke lubang jarum, itu sangat tidak mungkinnya. Seperti orang sombong kok bisa masuk surga. Seperti Al-Quran mengibaratkan hatta yadkhulal jamalu fi sammil khiyat, yaitu di lubang jarum. Wa fi sanadihi Iyas bin Salaman Abi qala Rasulullah la yazalu rakin sakisir sapa rajulu yadhabu budalan nafsahu hatta yaktuba inggo ditulis sapa rajul minal jabbarina saking wong sing sombong hatta yusiba inggo ngekanani hu ing rajul ma ing perkara asaba kang mekenani apa mahum ing al jabbarin. Wa fi afradi muslimin hadisi Abdullah bin Mas'ud anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yadkhulu ora mlebu al jannah man wong kana kang ana fi qalbi ing dalem atine man apa misqalu dzarratin sak bobote semut cilik min kibri saking sombong. Faqala mongko ngucap sapa rajul inna rajulan seturi wong lanang yuhibbu demen sapa rajul ayakuna ento ana apa saubuhu klambine rajul hasanan wa na'luhu lan sandale rajul hasanatan
bagus. Qala dawuh sinten Nabi, innallaha sunna Allah jamilun iku bagus, yuhibbu demen sinten Allah al jamala ing bagus. Al kibru utawi sombong, batorul haqi iku ora ndelok kebenaran, wa ghamtin nasi lan merem ora ndelok menungso. Sombong itu apa? Ketika dia salah diingatkan tidak mau menerima kesalahannya. Iblis diingatkan kamu salah, malah meminta kepada Allah, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Oh, itu artinya wis salah, disalahno orang rasa salah. Makanya termasuk syaratnya taubat pertama kali adalah an-nadam, yaitu merasa menyesal, merasa salah karena untuk menghilangkan rasa sombong. Ada orang berdosa salah, wis ditangkap polisi, orang nganggo helm salah, ijek mbantah karo polisi. Oh, ini gak sombong. Wis salah orang ngakoni salah. Wa fi afrodi dalam piro-piro riwayat Imam Muslim min hadis al-Agharan Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu wa Sa'ad bin wa Abi Sa'id al-Khudri qala dawuh sinten Abu Hurairah lan Sa'id qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al yaqulu dawuh sinten Allah taala hadis qudsi al izzu utawi kemuliaan izari iku slendang ingsun pakaian ingsun wal kibriyau utawi kesombongan iku ridai slendang ingsun faman mongko utahi sapane wong naza'a nyoplok sapa man ni ingsun fihima ing dalem izari waridai adzabtuhu mongko nyiksa ingsun hu ing man. Qala dawu sinten Al-Khattabi wa ma'na hadzal kalam utai makna niki kalam anal kibriya setune sifat sombong wal 'azamatu lan keagungan iku sifatani sifat loro lillah kagungane Allah ikhtassa ngususna sinten Allah bima kelawan sifatani la yastariku rasekutonan hu ing Allah fima ing dalam sifatani sapa adun wong suwiji wala yambaghilan ora sayukja li makhlukin kedue makhluk ayat ta'ata ingin to nglakoni sapa makhluk huma ing sifatani al kibru wal 'azamah lianna sifatal makhluk krana setune sifate makhluk iku at-tawadhu andap asor wa tadzalluli lan ngrasa ina wa dharbur ridai utawi nganggo nyontokno selendang wal izari lan klambi masalan yaqulu dawuh wallahi ta Allah alamul wa utama luweh ngudanani Allah Maha tahu kamala yusyriku kainto ora nyekutono sapa insan fi izarihi ing dalem klambine insan waridai lan selendange insan fakadzalika kaya mengkono la yusyriku ra nyekutoni ning ingsun fil kibriya ing dalem kesombongan wal 'azamati lan keagungan sapa makhlukun makhluk. Qala dalah wa qalu tadawe nabi la yadkhulul jannah ora mlebu ing swarga sapa man wong kana kang ana fi qalbi ing dalem atine mang misqala dzarratin sak berate semut seberat semut cilik. Dzarrah itu semut pudak, semut yang paling kecil. Min kibrin saking sifat sombong ya ta'awwalu khale ngatekno sapa wong ala wajhaini ing atase arti loro. Ahaduma utai salah suwijine wajhaini annau setune makna iku kibrul kufri kesombongan kekafiran. Wasani utai kang kaping pindho annau setune makna yanzi'u nyoplok sapa wong al kibra ing kesombongan min qulubi ahli saking atine wong sing duwe sombong qabla dukhulihim sedurunge mlebune mengkono al mutakabbirin al jannata ing swarga. Wa qaulu tadawe nabi ghamtun nasi oleh merem menungso annahu azara bihim gawe dosa sapa wong bihim kelawan annas wastahaffalan ngremehno bihim kelawan annas wa yuqalu ghamtu wa ghamasa ghamata wa ghamasa sama ghamata wa bisana dilan kelawan sanate hadis ilal hasan qala tara mirsanihum ing annas yahdaruna inda hadiril fahli padha nyak-nyakno sapa wong akeh inda hadiril fahli nalikane tekane pelanaan. Pelanaan itu fahlun itu apa? Pejantan. Anta utai panjenengan wallahi ta Allah wa anta utai panjenengan wallahi tara mirsani sapa wong ing Allah muknian hali wong sing tenang sakitan hali wong sing meneng
yahsabu ngitung kami hale jero anau setuhune wong mislama sepadan perkara yukalu dingendikano lahu keduwe mengkono al insan qala dawu sinten Nabi wa tara ahaduhum wa tara lan mirsani sira ahadum ing salah sujine al mutakabbirin yatakhazzal fi masyihi khale ngrasa napa melete fi masyihi ing dalem mlakune mutakabbir. Orang yang sombong itu melakune kan dewi. Orang yang rendah hati dengan orang yang merasa sombong, wah, berjalannya wa yashabu idhamahu lan narik sapa wong idhamahu ing keagungane wong azman ing keagungan azman. Idhaman itu boleh balung atau lagak berjalannya, la yamsi orang melaku sapa wong tabiatan. Makanya dalam Al-Qur'an wala tamshi fil ardi marha innaka lan tukhriqal ardha wa lan tablughal jibala tula. Jangan berjalan dengan jalannya orang yang sombong. Wong sombong jalan ini kan dewi, tidak seperti jalannya orang yang biasa. Al-khamisah asyar wallahu alam. Allahumma sholli sholatan